Pañcasīlaṃ. Pañcasīlaṃ. Dhammaṃ yācāmi. Dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā. Anuggahaṃ katvā. Sīlaṃ detha me bhante. Sīlaṃ detha me bhante. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. तीन बार। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyam ଆମେ ଯାହା କିଣିଛେ, ବେତୁଟିଆ ବସ୍ତୁ, ଏଇ ବସ୍ତୁ ଉପରେ ପ୍ରତି ଆସକ୍ତି ଅଛି କି? लेकिन आप दान देने के बाद सोच रहे, इसका मतलब कुशल दान नहीं किया।